kabahaduri alam kalilo. Nelitum monit atum pen ta information enlo, public atum pen ta information enlo, lapen ke official atum pen ta information enlo, lake nelitum kechedam do athai an ke hailam. Sir, nangliphan isi nongno do je, nangli aphrang kosonlo DC dobom ahut, Himanta Biswa Sarma aphan ke nanglisi politics kepalutdun cheng, lasi nangliphan ke, nangli ke isi BJP agent pusi nangliphan penang an dak vote kerek amei along penang an prekjam rat chari asong atum labangso alamthe aputhak kethan pon do lasi. Halaso ahut Himanta Biswa Sarma kelutdun ke Congress along, BJP along kali. Lake 1992 aningkan January achiklo, halabangso Chief Minister ke Hiteswar Saikia, Congress a Chief Minister. Neli ke Deputy Commissioner Guwahati lo Kamrup. Alangli Chief Minister neliphan nangpulo, laso oso aphan vandet thati pu. Alangli ke la Himanta Biswa Sarma laso ahut ke hunger strike kedo, Cotton College along. Alangli Cotton College Students Union a General Secretary. Lasi neli alangli dungdamlo, Chief Minister nangphan nanghanglo, nangduntha pulo, alangli nangdunlo, aphan neli si pondetlo, lahelo, alam ke. BJP along le pon kali lake. Kali nangliphan non abang ke mane lake Himanta agent pusi nangliphan non penang an lake prekjam political mane rally along lake prek-etlo lake. Neli keklem ba alangli keklem ke pulo ma dak-etlo itum a relation ke lake. Ajir dingolo ke dak tang. Alangli ke akaprek a-line damlo, neli akaprek a-line damlo. Sir, nanglitum aphrang MAC election ahut ke keche kebe aso voter list ingthan nangji pusi pu. Lasi non thu ke la Congress pen alliance dokok aputhak ke koson laso aputhak ke? Lake nelitum aphrang pen ka demand hedi, ka kipu bom hedi, hala ke nelitum kedo bompo. Nelitum sita keklemji ke Constitution ateng pen lapen Sixth Schedule, Sixth Schedule ke Constitution lo ke di, lasi Sixth Schedule lapen India Constitution ateng pensi klempo lake. Sir, Himanta kipu nangliphan andolon keklem kejapon abangphu pusi. Neli andolon klemlo, andolon keklem ke kaheno pu gonar lo ketok. Andolon keklemlo lake. Andolon klemvek nangpo itum election hai hetik ke. Athema election kehai lote lake andolon ta keklem akam avelo, emethang si klem nangpo anpar ke. Ante Himanta Sarma ta andolon keklem abangsi alangli ULFA amonit lo ke ante. Pen bang kipu alangli amethang hile ot longsi inut aphan apbop pu ke ante. Alangli si violence amonit lake. Ahok lone pilone abang chinine, lake court case dobom. Seta alangli alam lasonsi keklang. Sir, non je dobom, laso charibom asorkar ahut penang an pherangke atum aphan lason kedebor-i mate freedom of speech kepave aputhak lasi non nanglitum asorkar jongsi vangdet pote lapuson doji ma? Lake ahok alam, la thuke mesen alam lo. Nelitum la pherangke atum aphan ke freedom of speech, freedom of expression, freedom of writing, la kadokave nelitum pilapji. Alanglitum ta, press atum ta Press Act pu do kadi. Hala press law ateng pensi alanglitum te tok nangpo, lapen klem nangpo. Hala lote jokta alanglitum aphan kabathadun abang avedetji. Halaso ahut sitame, jitu Karbi Anglong aphan tame nangtum ning kehang chepaklang oi. Chepaklang oi pu ahut sitame halaso 244A amendment pen ke haidunde si in a democratic process, always remember it is count of head. Iphu si counting ji haidun abang ave. Raidang tin vet hanlo, in a democracy process it is counted. Lasi rat aning hang chetoni, rat aning hang chepaklang ni 244A alam ningje lo. Pini rat atum jongsi BJP kechonghu party aphan, corruption aphan, di, nelitum a-social system kadokave kepahingno aphan, dak beisa pirthe kadokave kedo, tangka poisa rat along pale nai, lapen jitu longle phelang ipiat 1,52,000 bigha non corporate atum aphan kipi, halaso party si nai. Lasi nelitum ke ning isivet lo, APHLC atum pen, lapen Congress atum pen, rat aphan kepajoi keji aphan, rat aphan pasiksak se pin pen, non dhurang ke chongvai kroiji aphan si je itum ning isivet je alliance kedo lo, so that they are not confused whom to vote. Ekmatro kepahaiji aphan, BJP aphan, je dak pen nelitum terek nai pulote lake APHLC pen Congress alliance si unji pu ajoine si rat aphan pajoi ke pachongvai aphan si la nelitum kedo lo. Rahul Gandhi abatai batai kiningje kang jongsi Congress sorkar vanglote Himanta aphan ke, Himanta Biswa Sarma aphan ke jail along thap thapji pu. Laso abang klemvekji ma sir jongsi nanglitum sorkar vangte? Congress party jita power along kedo ahut, ha kecheng pen ta kopine corruption theklonglo pute latum aphan resignation papipo, latum haladak pen ministry pen sitame pavedetpo. Ta jitu BJP a-party along abangke corruption ong-ong, latum aphan promote kori ong. Corruption ong-ong, latum aphan elevate kori ong. Congress is a different party. Congress is a party with a different. It doesn't play with the sentiment and issue-based politics, but with values. Values pensi pathuji, ladak ke alamsi tuli, kiba Himanta Biswa Sarma lo. Along with Himanta Biswa Sarma, CM, Tuliram Ronghang also will be in a very critical position if Congress come to power, because we will be allowing the concerned agencies to go independent inquiry.